sha tulwa osuuka kumwene nande tezange teyokankako kambombo hande kelombwa nande tezango tea kambombo hande kelombwa epongwe kwetu ovaoli novalanduli vounamambo va Alex Jones. Ya nena pa ndaike tutwikile netukulo letu etivali okudja ngaho mokambo oko Odiililo yeenghombo. Hano odiililo yeenghombo deemwamalanga doshiunda shikakuva yamwoongele. Odiililo yeenghombo deemwamalanga doshiunda shakakuva yamwoongele. Onde lineekela etukulwa letu lotete okwali weli landula nomufimanekwa. Natu ye netukulwa letu etivali. Nghikeuka efiku limwe okwa ufana omona Heishi manga eli pombete yaYesu noku mu lombwela ta ti, Heishi mumati wange, sha londa komuti oko owe shi didilika tuu? Hano oyo onghombo dila ya nambela ndee naashi sha tema opo onyika yaxokulu Kalamba Kanyifenwa ailange. Hano eshi otashi ti kutya ekuva ngaho ola dja komupini nondi na okuya kedu linya. Heeno mumati wange, omutima wange owa loloka okukwenauka nda fa evaya kovakwanekamba ovo va kufa nge ashishe osho kwa li ndi na. Hano eenghombo dange ndele noulumenhu wange ngaho ova ya nao shaashi oyo ashike oinima kwa li i likwete nge oyo. Eshi hasho kwa li nda hala ngaha hano kakwa li nda hala okuya ndihe na eshi nde mu fiila. Ashike omolweenghono tuu odo ame ndihe na, itandi dulu eshi hano itandi dulu ovakwanekamba. Ashike manga ndeku hano ndeku twalile koshimbada, hano poshikango apa wa li oshoyo monemba wa nwa yakalufutiko kamundingo. Otashi ti kutya eenghono ndeku djaleka hano ndeku djaleka ngaho ove u twikile yoo ame apa nda xuulila. Hano ame apa ohandi ti epata olo ohandi li fiye momake oye mumati wange novanhu aveshe ovo oveli peke loye va amena. Osho omuxungu a popya ngaho ndee ta mwena po manga onga a mana okupopya yee hano ta tileshi ngaho hano ye te lishiti ngaho pono hano pombete ngoo yaye. Konima okwe lishitulula okakutu koshipa shombome omo meni lako omwali muna omutwe wonoka wa kukuta oshoyo ngaho okambudu oko kehe shivike kutya okashike lela kakele oluvala lako olofenya. Fiku linya oshimbada okwali sha pange okamunda aka ndee okwali shatya kutya vati nandi ke kupe ngeenge ndi wete omafiku ange eli kouxundo lali. Sho shikwao okwali ngaho oshinima shapuka okupakilwa aishe ei shaashi okwali umunini ngaho. Paife mumati onghene enyene itale pwaame apa ove unyike mokamunda omo ndee ino twa nande onyisha. Osho omuxungu Nghikeuka a popya ngaho. Eshi ta enyene popepi nokunyikamo mokamunda omo ngaashi tuu eshi lombwelwa. Ekanda inali twa nande oyo onyisha nonande omesho aye kwali a hovela okulaula ndele taa fi omesho a xwenga. Efimbo eli Heishi okwali a kumwa mokumona oinima oyo kwali inei mona nale. Ondi wete kutya paife owa patuluka eemhepo adishe kudja eembinga nhee dedu oudi wete nawa. Heeno eshi wanwine monemba yakalufutiku osho nee ngaho sha patuluka ile kuna eshi uwete. Heishi ta nyamukula tati ondi weteko nditye ondi wete oinima ihapu momesho. Tashi ti nghene twakala tate monduda omo omuna eyoka nditye nokuli nonghumbo ei watumine nge nani osho ili ngaha. Nghikeuka okwa hovela okulimemesha. Osho nee ngaho oinima paife oya patuluka nowa yululilwa moshiunda sheemedi nokapuna vali okupangulwa ngaho wafa onhana. Hano paife ouna okutulula ombuda moshixwa shaashi ovalumenhu vakweni ove wete nale kutya moshiunda omwa wedwa. Ngeenge owa kala to lu ouvaya omunhu to umbu ndee owafa omedi yoshosholo nena oipena oina okukupenukila. Osho omuneumbo a popya ngaho yee ta kumaakuma ngaho eyoka olo opo ashike la pashukilwa kuHeishi hano telifula ngaho komutwe afa omunhu ta fula katali komulenge. Konima okwa twikila tati okamunda aka oto ka tambula ndele to ka kwata nawa shaashi oko una okukapa umwe womovana voye ou to ka kakila oiti nepata. Hano ngeenge nena omafiku oye okwa ka fika kexulilo, nena okafiila ou to ke lineekela hano ou to ke lineekela epata movana voye. Eumbo eli olo nali kale eumbo loye, hano osho nali taambafanwe tuu noho ngaho. Oshinima shikwao ame itandi ti kalwifi ovakwanekamba shaashi ito ke va dula, ashike kendabala utale kutya oto ke shi enda ngahelipi hano to ningi tuu sheetekela. Hano mumati wange kondjela epata, oitya ondei ku djalekela hano ndei ku djaleka onda hala we i longifa. Ondi wete hano ondi wete mwene detango mwoove da sheneka. Ouyelele nande kaufi wetango, ondi wete epata olili meke liwa eli. Hano kondja ngaashi to dulu, epata eli uli tule apa kwali nda hala li kale. Nande nee hanena edina loye tali tangwa, ino efa lifye lihena apa la fikama, shaashi olo olina oku ka tangwa momido tadi ke uya. Ame vakwetu ovovo va tema eenyika ngaho, onghombodila eshi tai kwena ngaho, haame tai ufana, onghene ondina okuya lela paife. Shitiwa, eyoka lange eli litenheka kombila yange konima ngee mwa holeke nge. Ame nande mumati, otashi kala tuu hashi limono keexungi oko. Ove u pule nge tuu ngaho omayele mongeenge u wete to nyengwa. Opwa pita ashike okafimbo kanini eshi ondaka yaye eshi i uditike kovakwaumbo okudilila keenduda daxe. Aveshe okwali ve wete nale kutya Kakonghola omona waKalamba okuna okukala e liteeka oifima shaashi ina kala e wetike tuu ngoo koshipala omafiku aa. Ovakulukadi aveshe tave uya nosheendelela ndele neenghuwo okwali da pandeka nokuli. Ovashiinda navo yoo okwali ve uya diva koshitondoka shaashi efimbo eli etango ola ola hangwa ngoo nee nale tali kapa ovana. Hano ovaendinghuwo noonekulu okwali ve wete kutya omunyeumbo ota ka holekwa ashike mongula ngee kwashi. Kakele Heishi okwati omudimba waxe itau nangala inau fudikwa, hano okuna ashike okufudikwa oufiku oo. Sho eshi osho tuu ngoo nee kwali sha ningwa nanande kwali sha kumwifa ovanhu aveshe. Kapwali unene shidjuu kuHeishi shaashi omwedi owa hangwa wa toka nawa lela. Heishi novamati tava fikama nokutula omudimba womukulunhu kokamutala nokuutumba va finda moluvanda ndele tave u holeke. Heishi okwali wete kutya ndee omukulunhu ta kala ina holekwa, nena ovo vaya tandi ti nande omakekenyo oshixwameni otava dulu okuuya va longife olutu lanakufya. Vo ovanhu va kale tava ti nyike uka monika ponhumba, nyike uka ninga oshiluli, nyike uka ninga shike, kakele nande nani umwe womomakekenye oye tuu ashike ta tondifa omufi kovanhu pakulongifa olupe laye, ye ta laulike nee ngaho. Ovanhu yoo natango okwali ngaho vena elimbililo limwe kutya omolwashike ngeenge mwene wetungo okwa tauluka oitunda, oipundi yaye inai pilulwa ile ngaho olupale lipanunwe. Ashike natango eshi okwa ti hano ile okwali eshi popya kondadalunde kutya oipundi yomolupale laxe kaina kupilulwa lo olupale laxe kalina okukufwa nande omuti shaashi vati ye xe ina fya, hano eshi shaya medu olutu ashike laye ndele omwenyo ile omhepo yaye aishe oili muye. Momutala waxe oko kwali a panuna ile akufa po ashike oifini itatu ile ine ngoo lwaapo vati opo va pite oshimhu shaxe. Kakele okwa ti opo pwa pita xe opo otapu kala poshivelo shaye shaashi omutala waxe oo otau ningi omutala waye. Opuwo ovanhu va efa Heishi noipwe yaye fiyo nyike uka xupulwa. Omafiku otaa iwa onghene tuu tae uya, Heishi itaa kofa oufiku nomutenya. Hano keshi tuu kutya okuna okuninga lela ngahelipi opo oshuunda eshi eshi tule eenghwandabi. Ondina ashike okukashonga oita pomaumbo aa eli mondonga omunhu apa. Hano ondina okulombwela omakanda opo a longekide omauta. Ndishi tate naye opo akufwe eenghwandabi omolwa eenghono daava ve mu kufa. Hano nghene nena eshi osho ashike naame ndina okuninga. Oshingali oshina okupila ashike momungomba. Ekuva olina okupanda nongete. Hano ekuva olina okupanda nongete fiyo taiu. Ndele nau ta tale ta ka tela oudila ta kofa nena wali oko. Lavakula ola lya ngaho. Oshinima shikwao mbela onda pumbwa okuninga ngahelipi opo ndi ende aanima ava vovakwanekamba mongava ame ndi dule okuenghena popepi navo shaashi ngaho vo ovena naame. Hano eshi ngaho vena naame osho tuu naame nda hala ndi kale ndina. Tate okwati ovena eenghono dihapu ndishi. Kakele ngeenge osho shili ngaho nena ondina okulonga nomutwe opo ovanhu ava va dule okuvatelange pamwe neenghono davo. Hano eenghono davo odo ndina okulongifa ndee mbela ongahelipi nee? Ondina okushidilaadila nawa lela moule. Osho eshi akala nokulipopila ateneka okaulu kukakwao. Tatwikile natango tati tate Emboli nani okwali ena eyoka shayela kutya imwe yomoilonga alongele neyoka yali ashike lina okukala lemuvatela. Epata nani ola pumbwa eengudi depata eli doo odina okukala dikwetelepo aishe ndele mbela ohandi shi ende nee ngahelipi? Ovakwanekambo ovo ashike ovanhu tava dulu okuvatelange mwaaishe ei. Handi wete handi va endele mbela shapo oweenda ame nditale. Omufimanekwa, etukulwa letu etivali opo la xuulila po. Handi handi kupe etukulwa letu etitatu okatendo kotete. Onguloshi efiku olo, hano ombili etukulwa etitatu. Onguloshi yefiku olo, Heisho okwa ufana omakanda aeshe kolupale lokehale opo tu va kundafane. Eshi omakanda aeshe a ongala nawa omunyeumbo okwa hovela ta ti, Nyee ndaluka amushe omwa tokelwa nawa. Ai valumenhu vakwetu, omwa didilika ngoo kutya ohatu yolweni kounyuni aushe ou? Hano eshi hatu ende ashike hatu undula eengobe mbali omanga omaumbo e na oiunda. Ovanhu nande iha popi po pufye, konima yomaxwaako ofye taa popi. Taku ti eumbo lihadi omalume ndele kaye Hano kae na ngoo nande oyo ongobe imwe. Ile nee nye otamu ti ngahelipi? Ndahepela elume ngaho limwe loovene. Hanga li kale tuu ngoo makula ahaishi. Hano lo ola nyamukula tali ti, Aaye, inashi wapa nokuli ngaashi ame okwali nda ninga omafiku hainangala oindjodi hano ndili vati moshimolo neehove. Hano ame inandi panda nande okukala tuhena oimuna nande twali tuina ngaho nale. Ouli lela mondjila. Hano apo onde mu ifana ashike ndi mu lombwele kutya mongula yanakwasha otuna okukwata omauta etu pomake ndee hatu ningineni pondonga opo. Opuna eumbo loshinyeumbo shepata olo lovakwanangobe. Ndee shimwe nda hala okutya osheshi ashike kutya oshuunda ohatu ke fiya peshi yedila kutya nee otashi pula shike. Osho eshi a popya ngaho nelaka lomufindo. Ya omufimanekwa andiya omumati umwe nyandi ta nyamukula ta ti ediladilo olo oliwa omukulunhu ndishi omunyeumbo to popi ndishi oyo ou tuu haitamba yahaixwiki womundonga ou heliula kutya vati oye eengobe vati ye eengobe okwafa edi fola komuti. Nokuli ngaashi mafiku aa onda mona owila lela weenghwandabi doshiunda shaye vati shaashi oda djako koshimolo. Oi! Aaye okuna eengobe lela kuli eengobe odo anyama nee mbela. Ngeenge ohatu popi ovakwanangobe nena oushishi nale kutya ohatu popi haitamba yaUhiki. Oo kapuna vali omunhu eli ombululu oyo ena eenghwandabi emu dule. Hano mongula yanakwasha otuneni okufikameni ndele ou to ka kala nokamwenyo kanyoko kala ushi kutya okutuuka okoita ndele kashifi koudano. Hano oko to ka fyaala oko wafudikwa kovalumenhu vakweni. Osho natango eshi a nyamukula. Konima okwa twikila ta ti ove nepalu nye nashi didilikeni hano ta ulike oilume ngaho ivali oyo opo tai kopola. Hano tati nye oku hatu i itamu iko ashike paife ngaho omuna okufikama opo ngaho nena muka nangale pendobe lanima washixwamenyo ou. Hano muka nangale oifitu, muka nangalele oufitu. Oonakalamba kahaitengi yashiweda ova piluka shaashi onda mona ngaho oshikoti shakambakana ombinga inya. Hano omuna oku ke va nangela. Nye mu ete omukopwingo meumbo shaashi oonyoko onduudite tuu taa ngungutula omukaya. Mongula shima mwadji oko tamu ka kandula eengobe. Omufimanekwa. Diwa odo tuu odo ihadi ningi dile. Iya, fyeni nafye opo hatu xulile nena apa. Hano netukulwa letu etivali okatendo, etitatu okatendo kotete. Moshikando tashi uya, ohatu ya tupwikinine etukulwa letu etitatu eli fyeni tuudeni kutya eengobe edi tadi ka kongwa kuHeishi otadi ko tuu nado kepata lovakwanangobe nee koHaitamba yaYuhiko oko. Otakadja ko tuu nasha? Iya, ashishe osho oshili metukulwa omu. Okambo okawa neenghono aka. Nongeenge owahala ofull audiobook yoye ile owahala osoft copy yoye, kufa ashike ongodi paife nga ndee todengele ko 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Owakwatafana na Alex and Johannes ngaho ovo wamona okambo koye osho ofull audiobook yoye ile osoft copy yoye. Osho ngaho fimanekwa shiya monafana omuti nomuti ovanhu veemadi ohatu shakeneni tuu ngaho metukulwa letu etitatu omu oshikando tashi uya. Kaleni mwayambekwa afimanekwa. Nandem pedhango teya mukwetu kambombo ande kilumbwa epongwe kwetu.